Resulta y resalta que estaba el hijo del jefe de la tribu. Entonces le quería hacer algunas preguntas, quería platicar, tenía algunas inquietudes. Y va y pide una cita, porque era el jefe de la tribu y pues era el más pesado, no había que sacar cita. Pero bueno, en fin, llega y le pregunta: padre, yo quería preguntar, ¿por qué la hermana llamarse Águila Volando? A lo que contesta el jefe de la tribu: porque cuando tu hermano nacer, Águila ir volando. ¿Por qué mi hermano llamarse León Gruñendo? Porque cuando tu hermano nacer fuera, León estar gruñendo. Pero, ¿por qué me preguntas eso, perro cagando? Ya se acabó. El chiste se acabó. El chiste se acabó. Dale.